Poème 439. George Floyd. I can't breathe. Sale décompte mortifère, d'agonie vue qu'en enfer. 8 minutes et 46 secondes. Étranglé, immonde monde. Un genou sur la nuque. Quel mot! I can't breathe. Quel mot! Assis dans une berline garée sur l'avenue, a priori affairée, la portière ouverte, que faisait-il? Rien qui ne soit pas dans le droit fil? L'enquête, sans doute, nous l'apprendra, quoique ses résultats, lui, ne les connaîtra. Sous prétexte d'un contrôle, jouant parfaitement leur rôle, des policiers zélés l'ont obligé, cerné par eux, comme piégé, à sauter de son siège aussitôt, menotté, pris dans leur étau. Interloqué, les mains dans le dos, Hercule, plaqué au sol, tout contre un véhicule de police, en ce lundi 25, éclatant de mai, où la douceur du printemps nous pousse tous, au sortir de l'hiver, à vouloir revivre l'esprit enjoué, ouvert. Il en alla, quant à lui, autrement. Imposant, avec comme vêtement, sur sa poitrine, un noir débardeur porté à même la peau, au baroudeur s'amusait-il à jouer. Hélas, des flics l'en ont empêché devant un public. Face contre terre, traité comme une bête, couché dans la poussière, qu'à la fête, un gars, froid, bloque pour la marquer, au fer rouge, buteurs obtus et baraqués, trois cops, trop imbus d'eux, l'ont immobilisé. L'un, tout son poids sur sa gorge, la même sadisée. Au sein d'une ère intemporelle, qu'il devinait obscurcir ses prunelles, sa conscience vacillante, son souffle toujours plus court, GF santé, avec effroi, venir son tour. Comment se débattre, se libérer et fuir quand, à hauteur du cou, du dos, des jambes, vous écrasez trois prédateurs? Les secondes s'égrenaient, interminables et douloureuses. Il suffoquait, incapable de bouger, s'époumonner à répéter fort, ne pouvoir respirer malgré ses efforts. Soudain, on l'entendit, dans un cri étouffé, sa mère l'appelait. Mais les jeux étaient faits. Au terme d'un abominable calvaire, à trop longtemps se voir privé d'air, son cœur s'arrêta et, les yeux révulsés, son corps se relâcha, cessant de convulser. Ses muscles se détendirent, sa vessie se vida. George Floyd était mort, tué comme à la corrida.
Derek, qu'est-ce qu'elle avait donc, ma gueule, de noir, pour que tu ne cesses d'espérer la voir sous un linceul de moire? Serait-ce que la tienne, de blanc, par principe, vaudrait mieux? Faut-il que tu sois un con pour croire ça, doublé d'un monstre sans Dieu? Poème écrit par Philippe Parot entre le 24 et le 27 juin 2020.